Ya guys, sekarang kita mau explore lagi dan seperti biasa ini Patrick Swap. Di sini kita kedatangan satu teman dari subscriber kita guys. Namanya siapa bro? Stefan. Seven ya. Kamu sebelumnya nggak pernah explore tempat-tempat serem kayak gini bro? Nggak pernah, baru kali ini. Oke, saya mau briefing singkat aja bro ya. Pokoknya nanti kalau kita lagi explore, kamu sudah terasa ada gangguan kayak kepalamu pusing, perutmu mual-mual, atau kakimu lemas, kamu segera beritahu kita bro. Jangan dianggap sepele, soalnya kebanyakan orang anggap itu sepele dan akhirnya mereka kayak istilahnya kemasukan itu, kesurupan ya. Jadi untuk supaya kita juga enak bisa jalan-jalan, juga dihindari lah kalau kita kaget, jangan sampai keluar kata-kata kasarnya juga ya. Siap. Oke guys, sebentar lagi kita akan mengeksplor beberapa tempat angker. Langsung saja kita saksikan. Oke guys, kita sudah sampai ini guys. Di sini kita ada 4 orang, nanti kita bikin 2 tim ya supaya cepat videonya. Nanti kita bagi 2 orang. Saya sama teman saya Steven ini akan pergi ke bagian kolam yang angker, dan mereka berdua ini akan pergi ke bagian gudang futsal yang sudah terbengkalai lama. Nanti apa aja yang kita lihat di dalam kalian bisa saksikan langsung di video nanti ini. Oke guys, langsung saja kita eksekusi. Ya guys, kita lagi perjalanan menuju kolam angker guys. Tempatnya gelap sekali ini bro. Ya. Nah, di sana bro. Oh, itu kapal yang dulunya sudah makan 3 orang korban bro. Jadi ceritanya di sana ada orang lagi bekerja zaman dulu, kecelakaan kapal ketelindes dan akhirnya mati, ada 3 orang total. Nah, sekarang kita menuju ke kapal bekas. Iya. Ada barang ekspedisi. Bukan, enggak tahu, kayak ada orang kecelakaan kerja gitu loh bro, pokoknya bro. Ini kolamnya. Bukan, ada di daerah sana bro. Misi pamit lah ya. Misi udah bro, kolamnya ya. Nah, it's kodok. Oke, ini dia bro kolamnya. Di sini kita berdoa aja guys. Ya. Nanti kalau pokoknya kamu merasakan apa gitu, ngomong aja ya. Ya. Jadi gini guys, penampakan kolamnya guys. Wih, tadi saya dengar ada suara barusan. Kamu dengar nggak? Iya, saya juga dengar. Dari sekitar sana. Iya. Jadi cerita warga di daerah kolam sini, dulu ada seorang wanita yang diperkosa kemudian dibunuh guys. Permisi. Jadi tempatnya ya kayak gini lah, cukup creepy guys. Ya. Atap-atapnya ini terbengkalai, sudah rapuh semua karatan ini. Ada tisu, ada karat-karat. Oh iya, Takutnya nanti nimpa. Ya. Sudah sangat lama. Iya ya, jadi ini guys kolamnya guys. Ada ikan kecil-kecil, kita lihat. Nah, di sekitarnya menurut saya yang paling itu menakutkan itu ya di daerah sana itu bro, itu seperti kayak rawa-rawa itu. Iya. Kalian bisa lihat ya. Seperti rawa-rawa, seperti. Enggak. Iya, seperti kayak hutan-hutan. Iya, hutan-hutan. Nggak tahu apa ini ada bekasnya, pohonnya ini. Iya. Kayak sekat-sekatnya, ada sekat-sekat gitu. Entah itu bangunan apa.
kita lihat. Jauh apa itu? Oh bukan. Kan itu patung apa gitu di sana itu. Saya tadi dengar ada suara seperti Kelelawar. kelelawar. Ya. Oke. Coba kita. Cukup spooky sekali di sini, Bro. Ya. Sementara apa yang kamu rasakan, Bro, di sini, Bro? Ya, sedikit merinding. Saya lihat. Wow. Ya. Juga Bau ada bangkai. ya, aroma. Bau bangkai. Ya. Oke. Bro, lebih baik kita kabur, Bro. Ini sudah bau bangkai, Bro. Ya. Sudah tak enak, tapi keep calm. Suka. Permisi penunggu yang di sini. Permisi. Terima kasih, kami cuma berkunjung biasa. Terima kasih. Kami hanya berkunjung, kami tidak bermaksud untuk mengganggu. Ya, lebih baik kita pergi, Bro. Baunya sudah tak enak ini, Bro. Ya. Terima kasih. Mambu ya? Iya. Oke, kali ini kita berdua. Yang tadi 2 teman kita udah ke sono Di daerah kolam. ke daerah kolam, dan kita akan ke daerah gedung futsal yang ada di belakang nih. Oke, kita ke gedung futsal dan kali ini cuman berdua. Sumpah menantang maut. Emang feminim sekali kamu buka pintu gini, nggak kuat. Iya, kamu Prabowo. Ada bunyi apa itu, coy? Shh, pelan. Iki bunyi sing bolang rungokno, Pak. Oh my god, serius itu suara dari atas dong. Oh man. Kalian dengar, guys? Ada bunyi, dan bunyi itu harusnya asalnya dari lantai. Jadi kita di lantai 1. Suara itu datang dari lantai 3 yang dulu bekasnya tempat gym ya kalau nggak salah. Mau kita datangi kah? Boleh. Dan ini keadaan bunyi sepatu dong, ngejit dong. Iya dong. What? Serius kedengeran nggak sih di kamera? Ada suara Harusnya sih kedengeran ya. aktivitas dong. Hei, Dul, kon bercanda men. Kita main berdua ya cuy. Oke, gini lighting kita lebih bagus sih memang. Kita akan cek bunyi apa itu, guys. dari lantai 3. Sebelumnya juga ada yang explore ke sini, dan kalau di video dia sih memang ada bunyi kayak gitu juga, tapi waktu disamperin bunyinya hilang. Kali ini kita Nggak apa? usah ke lantai 3, sekarang udah hilang. Ada. Kali ini kita akan cek dia itu hoax atau Oke. mimpi. This is stupid. Nah, bunyinya ini kayak di atas, guys. Kayak ada aktivitas what? Kayak ada aktivitas berat, kayak Gila. oke, naik. By the way, ini lantai 2. Enggak ya? Lantai 2. Enggak ada tulisan lantai 2 tapi di sini ya. Sekarang kita naik ke lantai 3. Yap. Tempat suaranya ada di berasal.
Dan bunyinya hilang dong. Dan kita ke toiletnya nih sekarang. Boleh? Kenapa dia dapat bagian yang kecil? Kita yang gini. Bagian kecil maksudnya? Dia di kolam men, kecil men. Iya. Ya udah tua-tua biarin lah ya. Yang muda yang tempatnya lebar dong. Gila. Gede banget sumpah. Nah, waktu di sini bunyinya kedengaran keras lagi. Iya dong. Tadi pas di atas kita nggak dengar apa-apa ya. Pelan Ada- sih pelan. Kan. Nice try, man. Ini ada kursi ya, guys. Entah kursi itu buat apa. Buat duduk dong, ya. Ya iya. Oke, men. Yuk. Dan katanya di sini tuh tempat yang paling angker ada di gimana, Bro? Di daerah lapangan. Yang mau kita turunin nih. Katanya jadi di lapangan itu di pojokan ada toilet yang katanya semua itu kumpulnya di situ. Dan sebentar lagi kita akan cek apakah Ada sesuatu. manusia dilarang kencing di sini. Manusia dilarang kencing di sini. Berarti yang lain boleh. Seolah-olah nggak cuma manusia di sini. Iya. Oke, kita jalan pelan-pelan. Ada kursi dong. Yang di pojok itu yang pojok sana itu. Di sana katanya ada toilet yang dulu dipakai waktu gedungnya beroperasi. Oh iya. Kamu apa sih aku nggak tahu. Dan katanya kuntilanak, genderuwo di situ semua, cuy. Oh nyebut merek ya kamu ya. Berani ya. Katanya. No. Bunyinya kencang loh dari belakang tuh. Iya. You wanna challenge? No. No? Nope. Pussy. Kau mau challenge apa emang, coy? Memanggil? Panggilan. Hey. What the fuck? Enggak. Bercanda serius. Gua juga takut, bro. Lu baru Nggak saja takut. buat gua omong kotor, cuy. Gua. Mana itu? Oh, itu toilet. Iya ya, nggak ada lagi Nggak ya. ada lagi. Kayaknya memang ini toilet deh, ya. Karena oh iya ya benar ini nih. Toilet. Oke. Kita masuk dan dalamnya kayak begini. Dengar suara orang nangis nggak sih? Iya. Men, Apa? ini pintu yang ini digembok. Tapi pintu yang sana nggak digembok. Anda tahu pikiran saya? Wah, sayang sekali gua megang kamera, bro. Come on. Enggak, justru saya bilang seperti itu supaya Anda yang maju ke depan. Ih, sumpah merinding. Ih. Go. Nope. Just an empty space. Kok masih bau itu ya? Enggak bau sih aku. Masa bau cuy? Oke guys, jadi kita mungkin nggak masuk karena bukan takut, tapi lebih Banyak ke sawang, concern terhadap kesehatan
Karena masih bau dong di sana, di dalam. Kalau udah bertahun-tahun nggak dimasukin, apa itu? Oh nggak, bukan. Ada bunyi anak. Iya. Jadi kita dengar ada suara anak kecil. Aduh ya ampun Tuhan. Tadi kan nggak apa-apa sih. Dengar lagi nggak sih suaranya, sumpah. Kelihatan nggak sih di kamera nggak kelihatan pendet. Bapak ini. Guys, Kali kas. tadi kita nggak sempat nelusuri secara full ya. Soalnya memang Karena tercium bau bangkai. baunya Sangat nyengat pekat, banget guys. iya, sangat Jadi kita nggak mau ambil risiko guys. Soalnya setahu saya kalau bau bangkai itu ada entitas yang jahat guys di sekitar sana. Jadi daripada kita ambil resiko, ada salah satu dari kita yang kenapa-napa nanti susah gotongnya guys. Iya. Sekarang kita mau nemui anggota kru kita di dalam sini. Oke, langsung aja saksikan lagi ya. Iya. Nah, itu kayaknya teman kita tuh. Ya, Teman Anda bikin saya khawatir, jantungan. Hati saya gempa bumi. Baru kali ini gua seseneng ini melihat dia. Biasanya kayak ampun-ampunan lah ya. Mereka cepet banget, iya tempatnya kecil bro. Ya guys, maaf kalau goyang-goyang ya, memang kita hari ini nggak bawa peralatan yang proper. Jam 2 subuh, men, anak kecil apa men? Jadi kita emang walaupun dengar-dengar suara kayak gitu, tapi kita masih bisa bercanda ya bro. Sumpah. Ampun. Oh enggak, itu suara mereka. Kami tidak bermaksud mengganggu. Permisi. Kami tidak bermaksud mengganggu. Kami hanya berkunjung. Ya, tolong. Ada yang ketawa Pak barusan ya. Iya, iya. Ada yang ketawa barusan. Hei, ketawa kalian. Nggak ada. Oke. Saya tidak takut dengan apa ancaman dari kalian. Ya, saya hanya berkunjung, tidak bermaksud untuk menyakiti. Ya. Tiba-tiba banter ya. Mungkin kalau kalian dengar tadi mereka ngomong apa, mereka intinya menantang, bukan menantang sih, mencoba berkomunikasi dengan bunyi-bunyi yang datang dari atas. Anginnya tambah lama tambah kenceng. Ya, saya hanya berkunjung. Ya, saya hanya berkunjung. Kawan yang aku wanita itu. Tapi aku terus tak sempat itu saya